Azul fell-awen ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK. Azul i Leqbayel anda ma llan. Di tazwara ad wen-nini, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi. Ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. La vidéo n wass-agi ay atmaten ihi, ad tt-id-nexdem i wakken ad d-nemeslayet ɣef le gardien de but n terbaɛt n la JSK, wagi d Yasin Sidi Ṣaleḥ. Akken i d-yeffeɣ u yettwawekked-d lexbar-agi ay atmaten, Yasin Sidi Ṣaleḥ d win yeǧǧan tarbaɛt n la JSK. Donc, ala nettwali deffir n Ben Ɛebdi, atan Yasin Sidi Ṣaleḥ, u ar zdat mazal ahat wiyaḍ ara iruḥen. Neẓra le projet-agi i txeddem la direction-agi tajdiṭ i yellan ɣef uqerru n terbaɛt n la JSK, i wakken ur tettaǧǧa ara ula d yiwen umyurar deg widak i d-yewwi Crif Mellal. Akken neẓra, Yasin Sidi Ṣaleḥ d yiwen n le gardien de but ifazen s waṭas, u i d-yefkan aṭas i terbaɛt n la JSK. Malheureusement, la politique tessexdam la direction-agi n Yazid Yaricen, ruḥen wwin-d Ɛezdin Duxa, ur yesɛi ara les capacités meqqren, anda nwala meqqer di leɛmer, rnan smeɣren-as di salaire, les résultats ulac. Syinna, Yasin Sidi Ṣaleḥ ḍeqqren-t ɣer rrif. U ahat ay atmaten, d annect-agi i d lḥaǧa tamenzut i yezwaren i wakken teǧǧa Yasin Sidi Ṣaleḥ ad ikkiti tarbaɛt n la JSK, xaṭer nenna-d la direction-agi, le but-ines i wakken ad tekkes akk kra n umyurar yellan di terbaɛt n la JSK, tewwi-t-id la direction iɛeddan n Crif Mellal. U mazal ad neqqar i wakken aṭas mazal yimyuraren ad ruḥen, ara nettwali tura, puisque qrib le mercato, ad rnun diɣen ad ɣ-d-awin imyuraren meqqren di salaire, di le terrain ulac d acu d-ttaken. Imi ad nesḥassef aṭas ɣef ccɣel-agi, axaṭer Yasin Sidi Ṣaleḥ d yiwen i d-yefkan aṭas i terbaɛt n la JSK, d le gardien de but ifazen s waṭas i d-yewwin amkan-is daxel n terbaɛt n la JSK. Lameɛna ass-agi, imi mačči d les capacités, mačči d les qualités n umyurar i t-yettaǧǧan leɛben di terbaɛt, neẓra akken d le piston-agi tessexdam la direction, ad d-awin yiwen s 300 melyun, ur k-d-ittak ara igmuḍen, rnu syinna ur ternuḍ ur tettxelliṣeḍ ara imyuraren. Donc annect-agi ay kulli, c'est une grande perte i terbaɛt n la JSK, imi ara nwali yiwen am Ben Ɛebdi, ad nwali am Riḍa Ben Sayeḥ, ad nwali am Yasin Sidi Ṣaleḥ, u mazal nenna-d ay atmaten aṭas ara ikitin tarbaɛt-agi n la JSK di le mercato, axaṭer liḥala uɣur tewweḍ terbaɛt-agi, ulac win iḍemnen ula d yiwen n lemwa ad txelleṣ la direction-agi, ar tura mazal-itt i les dettes, ar tura mazal ulac win txelleṣ. Akken daɣen, ulac la stabilité daxel n l'équipe, imi la direction-agi ur teǧǧi ara tarbaɛt n la JSK i wakken ad testabilizi, u ad tqeɛɛed iman-is s yimyuraren tesɛa. Yal tikkelt ad nettwali yettili-d ujdid, ama deg yimyuraren, ama di les dirigeants. Nwala iḍelli Faruq Belqayed i d-wwin comme manager général, nwala Karim Ziani yeǧǧa tarbaɛt n la JSK, nwala Ben Ɛebdi yeǧǧa tarbaɛt n la JSK, ur neẓri ara tura amek s ubeddel-agi am yal tikkelt, ur neẓri ara d acu bɣan ad d-awin wigi. Imi ay atmaten, ar tura, ur nwala ara les recrutements-agi texdem la direction-agi tajdiṭ, fkan-d les résultats, à part, ahat nezmer ad d-nini amyurar Dombia, i yellan d amyurar iwatan s waṭas, ma yella d wigi nniḍen akk i d-wwin, akken neẓra am yal tikkelt ttruḥun i wakken ad d-awin imyuraren imi serrḥen terbuyaɛ nniḍen. Teẓriḍ amyurar mi ara tserreḥ terbaɛt, donc yenqes, ur d-ittak ara les résultats, lameɛna akk ccɣel-agi-nneɣ tuɣal ccɣel n la décharge publique, neɣ tuɣal imken d axxam n yimɣaren, win meqqren kan di leɛmer, win imi d-serrḥen terbuyaɛ nniḍen, ad ɣ-t-id-awin ar terbaɛt n la JSK, u ad s-rnun ad s-salin di ccan di les réseaux sociaux, u ad s-rnun ad s-salin di la paye. Malheureusement, d annect-agi ɣur d-teggra terbaɛt n la JSK ass-agi ay atmaten, g yir ifassen-agi i tt-yeṭṭfen. Ar dagi ay atmaten ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen ass aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas.